A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita mulakan pengajian tafsir kita ini dengan kita membaca suratul Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan pengajian kita, ampunkan dosa-dosa kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kedua orang tua kita dan merahmati segenap guru-guru kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita ataupun Allah Subhanahu wa taala memberkati kita di bulan Rajab dan Sya'ban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Dan juga para jemaah sekalian, kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan pengajian kita ini pengajian yang barakah insya-Allah. Dan juga sama-sama kita hadiahkan Fatihah kepada pengarang kitab kita, pengarang kitab Pelita Al-Quran, iaitu Hadratul Marhum Al-Arif Billah Al-Habib Abdullah bin Ahmad Al-Jufri, wa ala man nawa aslafuna salih, wa ala man nawa syekhuna wa murabbina Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al huda wa dalalata ala al khair ibtigha wajhillah wa qurbihi wa thawabih. Allahumma rzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikati al muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita mula lambat sikit pengajian kita. Biasanya kita mula jam 8 tepat, tapi hari ini kita mula jam 8.30 ya. Ada yang tanyakan keadaan saya, kenapa ustaz mula lambat ya? Ustaz sakit ke? Alhamdulillah ya, saya dengan keluarga semuanya sihat, akan tetapi hari ini lambat sikit kita mula sebab tadi ada tamu datang para jemaah sekalian ya. Jadi bila tamu datang tu kita muliakan tamu. Baginda Nabi SAW bersabda apa? Nabi SAW bersabda, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ya, barang siapa yang beriman kepada Allah Ta'ala dan beriman kepada hari akhirat, falyukrim dhaifahu, maka muliakanlah tamunya. Baik para jemaah sekalian, untuk tidak membuang masa ya, kebiasaannya mungkin para jemaah boleh nampak bila saya buat live streaming, para jemaah boleh lihat ya, topik live streamingnya mungkin ia pengajian tafsir ke hadis ke, tapi hari ini tak sempat saya nak saya nak key in, tapi insya-Allah nanti bila dah selesai ini live streaming, nanti insya-Allah saya akan edit status dia nanti insya-Allah ya, saya akan edit lah post ini nanti insya-Allah. Wa ala kulli hal, alhamdulillah, pada minggu yang lalu telah pun sama-sama kita meneruskan pengajian kita, pengajian tafsir pada surah Al-Baqarah pada ayat yang ke-197. Maka hari ini kita akan masuk pada ayat yang ke-198 insya-Allah ya, dan seterusnya insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil Qur'anil Karim, telah berfirman Allah Subhanahu wa taala di dalam kitab Al-Qur'annya yang mulia, laisa 'alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ
wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminad dallin. Apa maksud daripada ayat ini? Sadaqallahul azim. Maksud daripada ayat ini, para jemaah yang dirahmati Allah, laisa alaikum junah, kata Allah Ta'ala, tidak ada dosa atas kamu, ya, yang mencari kurniaan Tuhan kamu, ya. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Tidak ada dosa atas kamu mencari kurniaan dari Tuhan kamu. Kenapa Allah Ta'ala jelaskan demikian, para jemaah sekalian? Kalau kita lihat ayat sebelumnya, pada ayat yang ke-197, Allah Ta'ala mengkhabarkan kepada kita berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang ibadah haji. Maka kalau orang itu melaksanakan ibadah haji, berarti orang itu mengagungkan syariat Allah Ta'ala, ya, mematuhi hukum syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita mengetahui ibadah haji merupakan rukun Islam yang terakhir, rukun Islam yang kelima, ya, dan ia merupakan suatu ibadah yang sangat agung, yang sangat mulia, yang diwajibkan ke atas setiap orang yang beriman dalam seumur hidupnya satu kali sahaja, sekali saja. Jadi kalau dia dapat melaksanakan 2 kali, itu hukumnya sunnah, alhamdulillah. Dapat melaksanakan 3 kali, 4 kali, berkali-kali pun alhamdulillah. Tapi yang pertama itu adalah wajib, para jemaah sekalian, ya, wajib. Maka di dalam kita melaksanakan ibadah haji, ya, ibadah haji, kita dalam keadaan apa? Dalam keadaan ihram. Bila kita melaksanakan ibadah haji, melaksanakan ibadah umrah, berarti apa? Kita dalam keadaan ihram. Awak sampai ke tempat miqat, awak pun tukar pakaian, pakai apa? Pakai pakaian yang dinamakan ihram, baik lelaki ataupun perempuan. Dan kita pun jatuhkan niat, ya, sahaja aku berihram untuk haji. Nawaitu ahramtu lillah, ya, lil hajj ataupun lil umrah. Barang saja aku memakai ihram untuk haji ataupun untuk umrah kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita pun sudah dalam keadaan ihram. Maka bila kita dalam keadaan ihram, kita buat apa, para jemaah sekalian? Satu, kita jaga diri kita supaya ihram kita ini tidak rosak. Niat haji kita, niat umrah kita tidak rosak, yang disebut dengan apa? Pantang larang di dalam ihram. Dan setelah itu, bila kita dalam ihram, kita buat apa? Kita buat tawaf, kita buat sa'i, kita solat 5 waktu, kita jaga ihram kita, kita banyak-banyak berzikir, kita banyak-banyak berselawat, ya, kita banyak sekali beribadah, baca Quran, i'tikaf di masjid, kita jaga mulut kita, jangan sampai keluar percakapan-percakapan yang tak baik, tingkah laku kita, pandangan mata kita. Maka ini semua dalam keadaan apa? Dalam keadaan kita memperdekatkan diri kita kepada Allah. Kita dalam keadaan apa? Dalam keadaan at-taqarrub ilallah, iaitu kita memperdekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam keadaan itulah berarti apa? Kita mencari kurniaan Allah Ta'ala, kita mohon pengampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di samping itu juga, para jemaah sekalian, berkata para alim ulama, wabil khusus al-imam al-arif billah al-waliyullah al-imam Abu Bakar bin Abdullah Ash-Shibli rahimallahu ta'ala, memperjelaskan apa? Orang yang dalam keadaan ihram, ya, orang yang dalam keadaan ihram, apabila anak murid dia tanya, anak murid dia datang kepada dia, anak murid dia memperjelaskan, aku, ya, tatkala berada di tanah haram, aku dalam keadaan ihram, aku memakai pakaian ihram, ya, maka
beliau pun memperjelaskan apa, ya, pendekkan cerita, berkata Al-Imam Abu Bakar bin Abdullah Shibli rahimallahu ta'ala, memperjelaskan orang yang dalam keadaan ihram, maka sesungguhnya orang itu dalam keadaan ibarat dia dalam keadaan kafan. Dia dalam keadaan kafan. Kafan apa? Ya, mayat yang dikafankan, yang dibungkus. Berarti apa? Dia akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, dia akan menghadap kepada Allah Ta'ala. Buktinya, bila kita dalam keadaan ihram, boleh tak kita pakai pakaian kita yang cantik-cantik? Tak boleh. Yang mahal-mahal, boleh tak? Tak boleh. Boleh tak kita berhias-hias, bersolek-solek, wangi-wangian, make up sana, make up sini? Boleh tak? Tak boleh. Bila kita mandi, boleh tak kita pakai sabun, shampoo yang wangi-wangi? Tak boleh. Dan sebagainya. Ya, bahkan kita dilarang untuk berhias tatkala kita dalam keadaan ihram. Begitulah dia. Kita dalam keadaan apa? Nak pergi kepada Allah Ta'ala. Lihat, orang dalam keadaan ihram ada suatu wirid, suatu zikir yang paling baik untuk dia baca. Apa dia? Labbaik Allahumma labbaik, yang disebut dengan talbiyah. Fahamkanlah para jemaah sekalian, apa makna daripada talbiyah tersebut. Berarti kita apa? Labbaik Allahumma labbaik, saya datang ya Allah. Allahumma labbaik, saya datang kepadamu ya Allah. Berarti kita datang kepada Allah Ta'ala. Sebab itu Allah Ta'ala jelaskan, laisa alaikum junah an tabtaghu fadlan min rabbikum. Tidak ada dosa atas kamu mencari kurniaan daripada Tuhan kamu. Dan di samping itu juga, apa lagi para jemaah sekalian? Kita dalam keadaan apa? Kita dalam keadaan yang orang memperjelaskan apa? Iaitu kita dalam keadaan wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah diperjelaskan oleh para alim ulama, ibarat itulah dia padang mahsyar. Ya, kita berada di Arafah. Apa maksud Arafah? Ain ra fa araf. Ta'rif, apa arti dia? Perkenalan. Berarti apa? Kita cari, kita tanya diri kita, siapa diri aku sebenarnya? Di padang Arafah ni berkumpul jutaan jiwa manusia. Ya, satu dunia manusia menunaikan ibadah haji, semuanya berkumpul di Arafah melaksanakan ibadah wukuf di Arafah. Dan di samping itu juga para jemaah sekalian, apa dia? Iaitu ibaratnya di padang mahsyar kita mencari-cari tempat perlindungan, mencari-cari entah tak tahu kita nak ke mana di padang mahsyar tersebut. Maka disitulah diperjelaskan apa? Supaya kita kenal diri kita. Mungkin kalau kita tidak ada di Arafah, kita tidak wukuf di Arafah, mungkin kita berada di rumah kita, ataupun kita duduk di hotel, ataupun kita pergi makan angin. Semua senang kita boleh dapat. Makan, minum boleh dapat, yang sedap-sedap, yang enak-enak, yang lazat-lazat, ya, kita boleh buat apa saja. Tapi bila kita di Arafah, tak boleh. Kita tak boleh buat sesuka hati kita. Ya, kita mesti berada di Arafah di dalam waktu yang telah ditentukan di dalam hukum syariat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, sebab itu apabila kita keluar daripada Arafah, selesai daripada ibadah wukuf kita para jemaah sekalian, ibarat bagaimana? Ibarat kita ini sudah diproses dan dicuci zahir dan batin kita, maka kita tak ada dosa. Sebab apa? Bila wukuf sudah selesai, hampir selesai, boleh kita mengatakan apa? Boleh kita katakan 95% ibadah haji kita telah selesai. Tinggal lagi kecil-kecil saja, seperti tawaf ifadah, seperti sa'i haji, seperti kita melaksanakan wajib-wajib haji, iaitu melontar di 3 jamrah pada hari tasyrik, ya, tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah. Setelah itu dah selesai, dah habis dah ibadah haji kita, finish already para jemaah sekalian. Maka kita mengharapkan apa? Qabul dari Allah Ta'ala. Kita mengharapkan mabrur dari Allah Ta'ala, iaitu syurga. Sebab itu Allah Ta'ala memperjelaskan pada ayat yang ke-198 dalam surah Al-Baqarah, laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Tidaklah ada dosa atas kamu mencari kurniaan dari Tuhan kamu. Dan Allah mengingatkan, fa'idha, maka apabila afattum min arafat,
apabila kamu telah selesai, telah meninggalkan padang Arafah, fadhkurullah. Kita dah bersih tadi dah para jemaah sekalian, dah cuci semua dah, ya, dah diproses kita dah seperti kain putih yang dilahirkan, ya, sampai dijelaskan apa, kayauma waladathu ummuh, seperti hari yang mana ibu melahirkan anaknya. Berarti tak ada dosa, putih bersih para jemaah sekalian. Maka kita nak kena jaga putih tersebut. Kita nak kena jaga diri kita supaya tidak ada dosa. Kita perlu jaga diri kita supaya ibadah kita tidak rosak. Perlu jaga hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Allah memperjelaskan, apabila selesai kamu di Arafah, fadhkurullah, maka ingatlah Allah. Ingatlah Allah. Ingat Allah tu bagaimana para jemaah sekalian? Inda masy'aril haram. Ya, ingatlah Allah Ta'ala tatkala berada di Masy'aril Haram. Apa itu Masy'aril Haram? Iaitu suatu kawasan yang terletak di apa? Di Muzdalifah, ya, di hujung Muzdalifah yang disebut dengan Quzah. Sama juga para jemaah sekalian. Sekarang ini apa dia? Sekarang ini Masy'aril Haram tu sudah ada masjid para jemaah sekalian. Sudah ada masjid di situlah, ya, semua sekali para hujjaj, para orang-orang yang melaksanakan ibadah haji selesai dari Arafah, ya, apabila matahari telah terbenam, maka mereka akan keluar daripada Arafah dan mereka pun akan berada di Masy'aril Haram. Ya, pada Masy'aril Haram tersebut apa? Allah suruh kita ingat apa? Fadhkurullah. Ingatlah kepada Allah. Dan Allah jelaskan lagi, wadhkuruhu kama hadakum. Dan sebutlah nama Allah kerana ia telah memberi hidayah kepada kamu. Kenapa memberi hidayah kepada kamu? Kita telah pun melaksanakan wukuf. Kita telah pun melaksanakan wukuf di Arafah dengan kita apa? Apa arti wukuf? Berhenti sebentar. Dengan kita berhenti, kita bermunajat pada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita melaksanakan solat zuhur dan melaksanakan solat asar dengan 4 rakaat jamak takdim tanpa qasar. Itulah yang dilaksanakan oleh Nabi SAW. Maka kita mengikuti apa yang telah dijelaskan oleh Nabi SAW. Setelah itu kita mendengarkan khutbah Arafah. Khutbah Arafah itulah dia kita menangis, bermohon pada Allah Ta'ala agar Allah ampunkan dosa-dosa kita, agar apabila kita keluar dari Arafah, kita tidak mengulangi perbuatan kita itu kembali. Tatkala kita sudah selesai daripada wukuf, kita balik ke hotel kita sudah boleh buka baju kita sudah selesai daripada ibadah haji, kita pun akan tinggalkan kota Mekah. Maka kita mohon pada Allah Ta'ala, ya Allah, terimalah ibadah haji aku, jadikanlah ibadah haji aku haji yang mabrur. Saat itu juga kita akan rasa sedih sebab kita akan tinggalkan kota Mekah. Kita pun minta, ya Allah, datangkan aku sekali lagi ke kota Mekah. Rindu kita dengan Kaabah, rindu kita dengan Hijr Ismail, ya. Rindu kita dengan apa? Rindu kita dengan Bukit Safa, rindu kita dengan Bukit Marwah, rindu kita tatkala kita sa'i, rindu tatkala kita wukuf, rindu dengan Masjidil Haram, rindu dengan tanah kota Mekah. Dan apabila kita balik ke Singapura pun masih terngiang-ngiang, masih teringat tentang apa tatkala kita berada di sana. Sebab bila kita menunaikan ibadah haji, menunaikan ibadah umrah, apa kerja kita kena buat para jemaah sekalian? Kita tak ada kerja nak buat. Kerja kita cuma apa? 1, makan minum. 2, tidur. 3, ibadah. Habis kita selesai. Makan, minum, tidur, ibadah. Makan, minum, tidur, ibadah. Makan, minum, tidur, ibadah. Ini saja kita buat. Kita tak ada buat kerja apa-apa lagi pun. Tapi bila kita balik Singapura para jemaah sekalian, apa kita kena buat? Kena kerja, kena cari nafkah untuk anak dan isteri, kena apa lagi urusan kerja, bercampur dengan orang sana dan sini. Kalau dekat sana, tatkala kita melaksanakan ibadah tersebut, tak ada satu orang pun apa. Semuanya orang Islam. Kita keluar masuk hotel, keluar masuk masjid, keluar masuk shopping center, beli makan, tidur dan sebagainya. Bangun nampak orang Islam. Assalamualaikum
Assalamualaikum. Habis sembahyang, Assalamualaikum. Keluar masjid, Assalamualaikum. Masuk masjid, Assalamualaikum. Kita tak kenal pun sebelah kanan kita siapa. Kita tak kenal pun sebelah kiri kita siapa. Semuanya orang Islam. Di situlah Allah Ta'ala memperjelaskan, innamal mu'minu ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara antara satu dengan yang lain. Tapi bila kita balik ke negara kita, para jemaah sekalian, kita jumpa macam-macam orang. Ada orang yang kita beri salam, dia tak nak jawab. Ada orang yang tak boleh pun kita beri salam pada dia sebab dia bukan orang Islam. Tengok para jemaah sekalian, macam-macam orang kita jumpa, macam-macam tingkah laku kita jumpa. Bila kita berada dekat sana, kita jalan sana, jalan sini, apabila apa? Dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dengar azan, kedai semua tutup, semua pergi masjid. Balik kepada negara kita, apa jadi para jemaah sekalian? Sebab itulah para jemaah sekalian, Allah Ta'ala sebut bila dah selesai daripada Arafah, berarti selesai daripada ibadah haji kita. Kita keluar daripada Arafah sampai ke belum lagi balik ke negeri kita, masih kita berada di Muzdalifah, Masy'aril Haram. Allah ingatkan kita untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah memperjelaskan lagi, wadhkuruhu kama hadakum. Ingatlah kamu semua kepada Allah Ta'ala seperti mana yang ia telah hidayahkan kepada kamu, berikan petunjuk kepada kamu. Supaya apa? Bila kita dah keluar, dah sampai ke negeri kita, dah sampai ke kampung halaman kita, kita tetap ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala kita angkat takbir Allahu Akbar, nampak Kaabah. Begitu juga tatkala kita berada di negeri kita, Allahu Akbar, kita dapat bayangkan Kaabah. Masya Allah. Tatkala kita membaca tahiyat, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam sejahtera atas kamu ayyuhan nabiyyu, wahai nabi, wa rahmatullahi, dan rahmat Allah, wa barakatuhu, dan keberkatan Allah. Kita beri salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala kita baca tahiyat. Tapi kita tatkala berada di Madinah, ni dia depan kita qabru syarif, kuburan yang mulia Sayyiduna Muhammad. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Tatkala kita baca tahiyat, ini sebab itu Allah Ta'ala sebut, ingatlah kepada Allah, ingatlah kepada Allah, ingatlah kepada Allah. Supaya apa? Tidak rosak amal ibadah kita. Mungkin sebelum ini, sebelum kita menunaikan haji, sebelum kita menunaikan umrah, mungkin kita tak sembahyang. Mungkin kalaupun kita sembahyang, tapi sembahyang kita lambat-lambat, ataupun sembahyang kita compang-camping, ataupun sembahyang kita sembahyang juga tapi tengoklah angkat takbir pun macam nak tanah. Allah Akbar. Tapi bila kita dah sampai di sana, Allahu Akbar, kita dapat tengok selama ni aku sembahyang menghadap kiblat, ini aku tengok Kaabah, ini dia kiblat. Masya Allah, Ainul Kaabah, Ainul Kiblah. Masya Allah, subhanallah. Ka'batul Musharrafah, Baitul Atiq, yang Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran. Masya Allah, la ilaha illallah. Selama ni mungkin aku belajar syariat agama Islam, belajar tentang selawat pada Rasulullah SAW, hadir majlis maulud tu, hadir majlis selawat tu, ini dia. Aku bila cakap Assalamualaikum ya Rasulullah, ini dia Rasulullah. Allahu Akbar. Sebab itu kena ingat pada Allah Ta'ala. Ingat pada Allah Ta'ala. Wadhkuruha kama hadakum. Tengok ujung ayat tersebut. Tengok, perhatikan ayat yang ke-198 surah Al-Baqarah, ujung dia para jemaah sekalian. Allah Ta'ala jawab, wa in kuntum min qablihi laminadh-dhalin. Kata Allah Ta'ala, wa in kuntum, padahal dahulunya kamu adalah dari golongan orang-orang yang sesat. Orang-orang yang sesat. Orang-orang sesat ni bagaimana para jemaah sekalian? Orang-orang yang sesat inilah dia apa? Seperti tadi saya jelaskan, mungkin kita compang-camping, ataupun mungkin dulu apa, ada jugalah kita belajar agama lah, tapi bila sebut tentang haji umrah, nanti boleh pergilah. Nantilah apa,
belum apa, alasan apa? Aku belum sedia lagi nak pergilah. Ya, itu alasan. Sebenarnya apa? Dia nak pergi tempat lain. Dia nak makan angin, dia nak jalan-jalan, ya, shopping sana, shopping sini. Tapi bila dah sampai di tanah haram, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sebab itu para jemaah sekalian, bagi mereka yang sudah sampai ke tanah haram, tanah haram bagaimana para jemaah sekalian? Tanah haram di muka bumi Allah Subhanahu wa taala 3. Bukan Mekah Madinah aja. Tanah haram di muka bumi Allah taala, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Ini 3 tanah haram. Bagi siapa yang dah pernah sampai ke 3 tempat ini, bagi siapa yang dah pernah solat di 3 masjid ini, bagi siapa yang pernah menunaikan ibadah umrah, pernah menunaikan ibadah haji, bagi siapa yang sudah pernah ziarah Nabi SAW, memberi salam kepada Nabi SAW tatkala dia berada di kota Madinah, macam mana waktu dia sampai dan macam mana waktu dia keluar? Pasti berlinang air mata. Ya Allah, nak sampai ke Baitul Maqdis susah, nak keluar dari Baitul Maqdis sedih. Ya Allah, ya, nak sampai ke kota Mekah susah, nak keluar dari Masjidil Haram, nak tinggalkan kota Mekah susah, nak sampai lagi Madinah, Allah, meleleh air mata. Ya Allah, beri salam pada Rasulullah. Allah, keluar dari kota Madinah, tinggal kota Madinah. Ya Allah, ya Rasulullah. Tengok para jemaah sekalian, hakadha. Maka pada awalnya kita tak tahu yang kita ni apa. Hakadha, ni dia. Sebab itu perhatikan betul-betul firman Allah Subhanahu wa taala ayat yang ke-198 ini. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Ini dia para jemaah sekalian. Ini dia ayat ini. Allahu Akbar. Betapa agung dan betapa mulianya Allah Subhanahu wa taala. Betapa hebatnya hukum syariat Allah Subhanahu wa taala. Yang zaman sekarang orang sudah banyak lupakan hukum syariat Allah taala. Yang zaman sekarang orang banyak apa? Mementingkan keadaan dunia. Yang ibaratnya bagaimana? Tidak ada yang boleh menyelamatkan dia, kecuali manusia juga yang boleh menyelamatkan dia. Siapa selamatkan manusia? Allah. Siapa yang membantu manusia untuk apa? Untuk sampai kepada Allah? Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Orang banyak lupakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang banyak lupakan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang banyak lupakan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang banyak lupakan budi pekerti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak lagi tanya tentang Allah. Dengan Rasulullah sudah tak ada lagi hubungan, bagaimana dengan Allah? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selagi hayat di kandung badan, masih kita hidup lagi, maka jangan pernah kita lupakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita lupakan Allah Subhanahu wa taala. Banyak-banyak beribadah pada Allah taala, apatah lagi dalam keadaan sekarang ini. Dan kita lihat sekarang, bulan apa sekarang ni para jemaah sekalian? Bulan Rajab. Masih kita sudah masuk pada hujung-hujung bulan Rajab. Ada apa hujung-hujung bulan Rajab? Oh, Isra' Mi'raj. Okey, apa itu Isra' Mi'raj? Cuba buka kitab, cuba mengaji sikit, belajar sikit tentang Isra' Mi'raj. Betapa susah payahnya Nabi SAW mau mengembangkan agama Islam. Nabi perlu Isra', Nabi perlu Mi'raj.
Nabi terima apa? Nabi terima amanah paling besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang sekarang amanah itu banyak dihilangkan dan ditinggalkan oleh manusia akhir zaman. Sampai nak melaksanakan amanah tersebut pun susah, bermacam ribu alasan. Apa dia para jemaah sekalian? Solat 5 waktu very important, orang tinggalkan, tidak menghiraukan sama sekali. Ada orang melaksanakan 5 waktu ini pun dengan macam-macam fahaman, macam-macam fashion. Saya kadang-kadang pelik tengok orang angkat takbir je macam-macam fashion, tengok orang baca tahiyat dia macam-macam fashion, naik turun pusing sana sini, la ilaha illallah. Diri pun nak sama rata-ratakan sah pun macam-macam fashion. Allahu Akbar. Apabila kita pergi masjid solat, Allahu Akbar, imam baca surah panjang, problem. Imam baca surah pendek, problem. Imam habis sembahyang baca wirid pun problem, doa panjang-panjang pun problem, doa pendek-pendek pun problem, komplain sana, komplain sini, komplain sana, komplain sini. Bayangkan para jemaah sekalian, bayangkan, ya, ini saya kongsi bersama dengan para jemaah sekalian. Terdapat dalam sebuah kisah pada zaman Bani Israel, ada seorang raja yang zalim. Maka akhirnya raja ini pun bingit pada jemaah sekalian. Dengan apa? Kerana banyak sangat komplain daripada menteri-menterinya yang memperjelaskan apa? Rakyat benci dengan raja. Maka raja pun mau tutup kebencian rakyat kepadanya. Apa raja bilang? Perintahkan semua rakyat aku keluar daripada rumahnya, sebab aku akan membagi-bagikan makanan, aku akan membagi-bagikan harta kepada rakyat aku. Maka aku berharap tidak ada lagi ucapan keluar daripada mulut rakyat aku yang memperjelaskan apa? Yang memperjelaskan raja zalim. Maka keluar raja ini para jemaah yang dirahmati Allah. Tahu-tahu apa? Apa rakyat nak? Oh, dia nak duit. Okey, raja kasih duit. Dia nak makan, raja kasih makan. Dia ada problem ini. Okey, settle semua. Ada satu orang tua, pakaian compang-camping, berjalan dengan tongkat, nak pergi jumpa raja. Raja bila jalan, raja bila jalan para jemaah sekalian, orang yang apa, dia pemimpin negeri tu, bagaimana bila jalan, bodyguard dia mesti banyak lah, pengawal-pengawal dia mesti banyak. Tapi apa jadi para jemaah sekalian, orang tua ini ditolak, tak boleh jumpa raja, tak boleh, nanti engkau pergi belakang sana, gitu gini. Maka raja pun tengok, apa ni, pengawal aku ni, kenapa satu orang tua gini yang dah tak kuat dah, pakaian compang-camping, ini pun problem besar ke? Akhirnya apa, raja pun panggil dengan pengawal tu, apa masalah ni bising-bising? Panggil tu orang tua duduk sini depan sini, bawa tu orang tua duduk depan aku sini. Pengawal tu bilang, iya ke? Bawa. Dia bilang bawa. Maka dia bawa orang tua tu, dah duduk depan raja tu. Raja tu pun tengok orang tua tu. Raja tengok tu dengan pandangan yang sombong lah. Ini cerita ni saya ada dekat dalam tafsir ni para jemaah sekalian. Saya tak bedek ni. Ada dekat dalam tafsir cerita ni. Maka para jemaah sekalian, raja pun tanya sama orang, wahai orang tua, agak-agak engkau kenal tak siapa aku? Raja ni bilang apa? Aku tahu engkau raja. Kalau engkau tahu aku raja, apa masalah engkau? Kau tahu tak, kalau aku nak kepala engkau sekarang juga boleh, kepala engkau sampai sini. Wah, besar pangkat raja. Raja merasakan dia wah, aku ni ada hebat tau. Okey, sekarang kau cakap dengan aku orang tu, apa hajat engkau? Aku akan kasih. Kata orang tu, betul kau nak kasih? Ya, kau cakap. Oh, aku tak boleh cakap, nanti orang lain dengar. Jadi macam mana? Aku kena bisik dekat telinga kau. Mari sini, bisik dekat telinga aku. Apa orang tu dia cakap? Orang tu cakap apa? Wahai raja, aku sebenarnya bukan manusia, tapi aku adalah malaikat maut yang dikirim oleh Allah Ta'ala untuk mencabut nyawa engkau. Raja bila dengar gitu, baru raja nak panggil pengawal, raja dah keras lah, mati dah para jemaah sekalian. Kenapa saya bawakan cerita ni? Okey, simple. Allah suruh kita sebut nama Allah.
Fadhkurullah indal masy'aril haram wadhkuruhu kama hadakum. Berarti apa? Allah suruh kita ingat pada Allah Taala. Ingat pada Allah Taala tu macam mana? Ya, laksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tinggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Imam baca surah pendek, komplain. Imam baca surah panjang, komplain. Suara tak dengar, komplain. Suara besar sangat, komplain. Komplain je kita. Bayangkan bila habis daripada sembahyang, ada orang datang jumpa kita, minta maaf, saya malaikat maut, hari ni tugas saya nak cabut nyawa awak. Macam. Cuba tanyalah diri kita sendiri. Sebab itu para jemaah sekalian, kita berada pada bulan yang mulia, hari yang mulia, malam yang mulia. Dengan kita memperdalami, dengan kita mempelajari tafsir Al-Quran, dan kita berada pada bulan Rajab, dan kita sudah sampai pada penghujung bulan Rajab, sebentar lagi Isra' dan Mi'raj Nabi SAW. Maka apa perlu kita buat para jemaah sekalian? Singkap kembali sejarah Isra' dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Maka insya-Allah bila sebut Isra' Mi'raj, insya-Allah para jemaah sekalian, ya, hari Rabu ini insya-Allah para jemaah akan dapat menyaksikan syarahan saya, ya, berkenaan tentang Isra' Mi'raj, dan saya ada insya-Allah, ya, insya-Allah kita para jemaah juga akan dapat mendengarkan, ya, beberapa selawat-selawat, ya, dan juga insya-Allah kita akan baca burdah pada bab yang ke-7 di dalam syarahan saya itu berkenaan tentang Isra' dan Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Sila ikuti para jemaah sekalian insya-Allah pada hari Rabu ini nanti insya-Allah, ya, live streaming lah insya-Allah, ya, bekerjasama dengan lembaga pentadbir Masjid Maidin para jemaah sekalian, ya. Maka begitulah dia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita, terima semua amal ibadah kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat penyakit COVID-19 ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa seperti mana Allah Ta'ala hidupkan kita dalam keadaan yang diridai oleh Allah Ta'ala, kelak di yaumil mahsyar mudah-mudahan Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma khtim lana bi husnul khatimah ya Allah, wa la takhtim alaina bi su'il khatimah ya Allah. Dan mudah-mudahan seperti mana kita akan dibangkitkan oleh Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita dibangkitkan dalam keadaan yang baik, dalam keadaan yang diridai oleh Allah Ta'ala. Dan juga mudah-mudahan para jemaah sekalian, tatkala kita dibangkitkan, dikumpulkan di padang mahsyar, mudah-mudahan kita sama-sama berkumpul di bawah payung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.